Wambilwa, "Hadha ruhu fulani." Inu nde roho ya fulani. Ndele vushe ilo linukao. Naam. Inu nde roho ya fulani. Ndiyo raibaliya le vushe ilo mwishiyao linukao. Yapvo izo nguo za mbepvoni ndizo ravaza ye roho yahahe. Iyo bafuta ya mbepvoni ndiyo ravaza ye roho yahahe. Yao marashira yarenga mbepvoni ndawo raka utiyo harimwa ye bafuta yinu ridjo utiye roho yahahe. Ilo ndele vushe lahe mbaba ola. Ilo ndele vushe lahe motro ola. Ilo ndele vushe lahe mwanamshe ola yakaura Mnyezi Mungu yakahandza dini. Ya Allah. فتقول ملائكة السماء الأرض. فتقول ملائكة السماء الأرض: هاتوا لنا، هاتوا لنا. E malaika walo harimwa e premier ciel. Wakati ula ze mbingu zo mfukare ngazibulwa, فتحت أبواب السماء. Ze mbingu zo mfukare, zo sept ciel. Ngazitsingo bulwa zontsi pia. Sept ciel. Ze mbingu zo mfukare ngazibulwao. Allah. Ze mbingu zo hambilwa, buha, buha. Ulahiki mdjeni tsuwo. Ulahiki mdzadze tsuwo uhoyo. Ulahiki mbaba tsuwo yahafa. Ulahiki motro tsuwo. Ulahiki mwanamshe tsuwo. Ulahiki mwanamme tsuwo. Na pvala ze famille ngizo pvala ngazililao, mdzadze hafu. Mbaba hafu. Mdjomba hafu, mwananyasi hafu, pvala ze famille ngizo hula ngazililao. Ze famille zishemeza ngizo hula ngazililao. Para mndru, ebe djoka uhosando, ebe mawiti ngaridjoka ufanya. Mdzadze hafu, mbaba hafu, mwanamshe watru hafu, ze famille ngizo hula ngazililao, zi compliqué, ha, complication, wadji compliqué, washemeza, harifiwa, harifiwa, ha, mswiba, inna lillah. Yeye hasa nge harimwa utukufu na utukufu na neema hata hamdiwazani. Hata diwaza. Hamdiwazani. Hasa harengwa he valeur yahahe. Unu nda ula mwiso mwema uvumbulwao. Husnul khatima. Husnul khatima. Mwiso mwema. Yenge hundrwadji. Nyi ngamwonao eziungo pvo zilo pvala ngamzangaliao. Yenge hundrwadji. Nyi mwangaliao ziungo mwaholela madji, yenge harimwa neema, yengu wono zindru hatsingi harimwa furaha na raha, wengu angalio mindru na mindru na djawe ayo mndru pvanu wazimbi, ye katsi iho yenge harimwa neema. E malaika wala wahe premier ciel, ngwambiao e groupe yahe malaika, هاتوا لنا روحه. Namrinike roho iyo. Basi si malaika wahe premier ciel, si nda si ridjo ubaliye roho iyo hwenda ye deuxième ciel. Ihazanyu isa. Msa mwende mumrongoza, mumbushiriya, mrenge roho mfanye zahanyu, namrinikeyo, basi nda ridjo urenge haza pvasa. Allahu Akbar. Wala malaika groupe wahadje ehazawo isa ho mbinguni. Pvala basi hazawo isa pvala. Harimwa e premier ciel kwana udjua wende yapvo. Wasa ngwaona zihazi zahawo wotso rumwa, wasihi, warenge, waheya pvala. Pvala basi hazawo isa. Kwatsundjia ho mbinguni, kwatsundjia. Wala malaika spécial, wadje warenge eroho ya mndru mwema, wende mbepvoni, wende warenge ye bafuta na zila, wadje, walahiki mndru mwema, warenge roho yahe, waibaliye waheze pvala. Pvahe malaika walo premier ciel, wao ndo wabaliya we roho ila. Délégation ya malaika tsena, wairenge, waibaliya. Ngwaheya wate deuxième ciel. Basi malaika walo deuxième ciel, e hadisi nda ila uyo. Ngwatsungo wauzisa, من هذا ومن ذاك؟ Eshinu indri, ewe yindo, levushe ilo, badi levushe ilo unuka ndro, badi ilo lila nda, we wondo. Malaika wala wahe premier ciel ngwamba, uwo inde roho ya fulani. C'est roho de fulani. Inde roho ya mdzadze fulani, na koko fulani, na mbaba fulani, na mwanto fulani. Inde roho ya jeune, inde roho ya fulani. Ye malaika walo deuxième ciel ngwambao, مرحبا وأهلا, namrinike hazatru pvala. Ye malaika wala ngwapvosheyao, wala wahe premier ciel ngwaredjeyo pvala wakaya. Ngwaredjeyo harimwa hazao, premier ciel. Ngerengwao ne malaika wandrwadji, délégation, harimwa délégation. Nde roho yaho bo mdzadze udjizarau, udjizarau wallahi. Nde roho yahaho bo koko udjizarau, udjiwona uka we tsi hindru. Usidjizarau ngono uka we tsi hindru. Ye swala uswaliyo iyo ngiyo na valeur. Ye Kur'ani usomao iyo ngawe na valeur. Ze swadaka utowao ngizo na valeur. Eka uhisa ndro ngodjo ne valeur yahaho bo mdzadze utsidjizarau. Utsidjizarau udjiwono mndru mafitsi. Wandru na wahudeye hata wadiwaze. Wandru na wahurende nayi hata wadiwaze. Ba eka uhisa ndro. Eka uhisa ndro. Ngodjo one valeur yaho. Duniani hunu kapvatsi valeur. Duniani hunu maadui. Duniani hunu ma jaloux. Duniani hunu ujaloux, ma jaloux na ujalousie. Duniani hunu shifuba moro. Duniani hunu shifuba moro na uadui. Duniani hunu kapvatsi wandzo abwele dzitso une mwananya. Duniani hunu roho mbi na huwa hudeye wa hukaze ndrabo utrine mafitina na tabu na shida ufanyile masahiri na ilemu. Duniani hunu roho mbi. Ika ngwandzo valeur ra Mnyezi Mungu udjo uone wakati roho ilawao. Ika ngwandzo utukufu bo mdzadze. Ika ngwandzo sheo bo mbaba. Ika ngwandzo sheo bo mwanamshe wahangu. Wanaume walo duniani wamba ngwahwandzao mafitsi, ngudjo hwandza 2 jours, 3 jours, c'est fini. Ngudjo hwandza ntsu mbili, ntsu ndraru, c'est fini. Ngudjo unika mapesa ntsu mbili, ntsu ndraru, c'est fini. Bo mwanamshe wahangu, ka ngwandzo valeur ra Mnyezi Mungu. Ka ngwandzo valeur tubia uzingare dini, udjo uone sheo shaho wakati roho yaho ilawao. Udjo uone sheo shaho. E malaika ngwashindanao, wadopvosheya. Hata mfaume kadjadjo wasuli daraja iyo. Malaika ngwashindanao. Deuxième ciel wapvoshe roho yaho, wabaliya. Hata troisième ciel, malaika wandru wadjiho ngwapvosheyao tsena, namrinike. We troisième ciel ipvoshelwa ni wandru wadji, wabaliya. Quatrième ciel, malaika wandru wadji ndo ipvosheyao roho yaho. Ipvoshelewa hata cinquième ciel, malaika wandru wadji wairenge yapvo. Hata sixième ciel, irengwa ni wandru wadji. Hata mpaka nde septième ciel. Basi eka iwaswili harimwa septième ciel, roho yaho pvo wahafa. Iwaswili harimwa wingu wa saba, ndo wingu wa fukare septième ciel. Pvwaliyo embepvo yambwao Jannatul Mawa. Basi eka iwaswili harimwa opvahanu pvwalowo mri wambwao Sidratul Muntaha. Eka ye roho yahaho, nde roho yahaho, isa iwaswili harimwa ye Sidratul Muntaha. Nde Sidratul Muntaha, septième ciel. E malaika kwana udjuwa wa dépenser wahe pvo djumwa pvo. Hauka pvo djumwa pvo, nde shehiri shambwao وسع كرسيه السماوات والأرض. Ho djumwa wingu wa fukare, yapvo ndo pvwalo shehiri Mnyezi Mungu yakaze mindru yahahe. Na yeka tsufanana mba hindru, yo tsi mindru hama shiumbe, hauka yeka fanana mba hindru. Yende udjuwe namna yakaza. Na ho djumwa shehiri shahahe, ngapvo ye arshi ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu hastawi harimwa ye arshi. Na ho ntsini mwe arshi, ngapvo bahari ya madji. وكان عرشه على الماء. Ye arshi ya Mungu ye trône, iyo ngiyo djumwa madji. Madji mendji, katsuhuwa pvontsi. Subhana, imagine madji yalo pvo dju, yatsohuwa, yatsoutiha ngawo pvo ntsini mwe arshi ya Mnyezi Mungu. Basi eka ye roho yahaho bo mdzadze, bo mbaba, bo mwana, mwanamshe wangu urawo Mungu wandzo e dini. Basi eka isa iheyo harimwa septième ciel. E malaika wo Mnyezi Mungu wo hamba, ربنا، ربنا. Ye hazi yahatru risa rifanya. Risa wala wairenge pvontsi waibaliya hata tsasi ribaliya, si ndo wahe septième ciel ripvosheya. Karina udjuwa rihe iho. يا ربنا، يا ربنا. Ye rifanye dje roho yahe mndru mwahaho yatubiya, yastaghfiru, yahisa ndro, yahundra mwiso mwema. Mnyezi Mungu yahamba, اتركوا روحي. Namhentsi, اتركوا روح عبدي. Namledjeze ye roho yahe mndru mwahangu mwibuliye idjiheze hunu nliyo. Allahu Akbar. اتركوا روح عبدي. Namtsoiledjeza ye roho yahe mndru mwahangu pvahanu mwaipvamba yapvo. Ne namna mwaipvamba ne marashi ne bafuta mbepvoni iyo, namtsoiledjeza iheyo hangu direct. Nyi kamna udjuwa muhe namtsobuliye roho iyo iheyo hangu. E roho yahaho bo mdzadze udjidharau udjuona wo mndru tsina maana. Sha ukandze dini. E roho yaho ngeledjeziwawo idjihezaho harimwa ye arshi ya Ar-Rahman. Ngeheyawo harimwa ye arshi ya Ar-Rahman. Arshur Rahman. Ndi mdzadze woyi. Ndi motro woyi. Ndi mbaba wa mafitsi wola. Ndi motro jeune wa batani wola mafitsi wola. Ndi mkoko wa mafitsi wola. E roho yahe ngeheyawo harimwa arshi ya Mungu. Ipvire ze mbingu zo mfukare. Ipvire ze sept ciel. Hata malaika kwatsudjo udépenser wahe ye roho yahe mdzadze wala iheya. Naam, ngeheyawo harimwa arshi ya Rahman. Ngeheyawo عند عرش الرحمن. Eka iwaswilu hahe arshi Rahman. فيختم الله هذا الروح ويرزق له الهدوء. E roho ile eka iwaswilu ha Mungu, Mnyezi Mungu ngurongozo ye roho ila nguyambiyo. Roho yahe mndru mwahangu wastubiya, wastaghfiru, wafanya ndjema. إني راض عنك. Tsihunika ze radhi zahangu. Tuliya uke makini bo roho. Ba tsi hale yapvo mdza wangodjo ka, eziungo zaho ngazidjo kaudzihwa tsi hale. Pvanu zinu raha kadjadzihwa, raha kadjadzihwa. Pvanu raha kadjadzihwa. Zinu piya pvanu raha kadjadzihwa. Inde roho nde yabaliwa. Walo duniani wandiso djipanike na utsaha bafuta za duniani na nguo na fidjo na zililo. Pvanu raha kadjadzihwa, iroho ibaliwa. Mnyezi Mngu ngwambiyo roho ila ya roho. Ewe roho ndjema. Kamakini ba tsi unike radhi yahangu. Hutubia, hustaghfiru, hufanya nayi, mwanadamu ye hufanya nayi. Hufanya madhambi, mwanadamu hufanya madhambi. Sha hukubali uka mi nde Mngu mwinyi usamihi. Huntsaha samaha tsi usamihi. Hudjo hangu huntsaha tsi usamihi. Hutubia, alhamdulillah, ze swala zaho. Alhamdulillah, ze swadaka zaho. Alhamdulillah, Kur'ani wako. Alhamdulillah, mawaidha wado ishiliya ze darasa. Alhamdulillah, tulia ngawe makini. Ba ngodjo kauredjeyi ho kaburini, sha ngawe makini utsikane hara. Eroho yaho netuliye, ba ze ndrongoo ngazo ndo zake tranquille. Iho kutsina tambaha. Eroho nde yambilwa wo ni Mngu. Eyapvo mndru kudjo kauka mharana ndi tsena, eka mndru ndo kaburini. E ngodjo kauka mharana ndo pvi tsena. Munkari wa Nakiri, ngo mharana ndo, Munkari. Nda Mngu waye hwambiya en personne, en personne. Allah. Husnul khatima bo fundi. Mwiso mwema, mwiso mwema. Eka mndru ambilwa hahisa ndro. Ya Allah. Eka mwanadamu ambilwa hahisa ndro. Eyapvo mndru kudjo kauka mharana nyoha, serpent ndayi. Na Mngu waye hwambiya uka tsatsu unike radhi, eroho isa iheya, c'est fini. Eroho isa iheya, usa unikiwa ze radhi, ze ndrongoo piya ambilwa, ça, c'est bon. Linda yoyo eziungo zaho zidziwa. Linda ye mwili wahaho itrilwa harimwa eziungo nge uredjeyi. Iho ze ndrongoo sa ngizo tayari. Ze ndrongoo sa ngizo raha. Ze ndrongoo utsikani ha, eroho yaho isa ituliya. Eroho nge ituliya, ungiyo makini. Mnyezi Mngu hausomesa. Eka usa hwendo kaburini iho ka makini. Ngodjo enda wa, ze ndrongoo piya, ngodjo djibu ye masuala, la ilaha illallah, Muhammadu, piya tranquille, utsikani harara, utsike mhara, iho ze neema ngazihulindawo, alhamdulillah. Basi ye mwanadamu ola. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo. Eka hasa hadzihwa. Ola mndru mwema, eka hasa hadzihwa, ye ziungo zahe, le corps, hasa hadzihwa hatrilwa ho kaburini. Fayati ruhahu. Eroho ila Mnyezi Mngu nguyambiyo redjeyi ho kaburini. Apvasa ngondo waensho harimwa ulemengu wahe barzakh. Ngondo waensho harimwa ye duniya no ulemengu wahe barzakh, monde de barzakh. Wende wabaki harimwa neema na raha hata usiku wandru wadjoka udjusiwa wende pvo bangweni kiyama. Redjeyi. Eroho ila ngerudi tsena ibaliwa ha utukufu tsena. Na utukufu na sheo ni malaika tsena. Eroho ila ngeredjeyo harimwa e septième ciel. Basi eka isa iredjeyi septième ciel, ngebalwao ni malaika tsena. Ibalwa ni malaika tsena. Waibaliya hata wairedjeza ho kaburini pvo wandru waudzihao. Wandru ngo pvala ngwadjumo tsofiniha, ngwadjumo tsofiniha. Imalaika wala wabale roho ila wadja. Basi mwanadamu ola ngudjuho ho kaburini. Basi hata yadjo udjuha ho kaburini nge makini roho yahe. Katsi mhara hata na manongo. Nge tranquille. Hola mha ho kaburini yadjuhe, nge harimwa furaha. Wala katsi mhara, wala katsi uriya hata. Fayatihi lkan. E malaika waili ngwadjao. Munkarin wa Nakir. Ze ndjema zahe zidja zimsécurité. Ye swala idja ye kote. Ye zaka idja kote. Ye swadaka idja kote. Ye Kur'ani yaka usoma idja kote. Ze ndjema zimbaliya. Zitsomdunga. Ze ndjema zotsodunga eroho hosiha. Ze ndjema yaka ufanya. Ze swala, ze istighfaru, ze tauba, ze swala. Zotsomdunga direct hosiha. Zotsomdunga. Zotsolo mbinguni zimdungu. Haya, ze swala ne ze ibada zahe, haya, dunga naye. Zitsodunga, zotsodunga eroho dzuba. Ho dzuba ngatsungo djaye naye ho kaburini zimkalantsi za zimbiriliya. Ye malaika ho hudja Munkar wa Nakir hadja man rabbuka, eya humba ndo. Direct ngutsomba Allahu Rabbi, yanomba Mnyezi Mngu. Man nabiyyuka, ye mtrume waho ndo Muhammadu nabi, ye mtrume wangu Muhammad sallam. E dini yaho ndo Uislamu, alhamdulillah. O wananyaho ndo Waislamu. E daika ngwambo tibta, e kubode. Basi, apvo, kubode, félicitations, tsubushira. Woyi Munkar wa Nakir, naam. E malaika rambilwa wo utso uhara. Eka usa udjibu c'est fini, wo hambiya e kubode, félicitations. Félicitations, ish radiya mardiya. Enshi harimwa neema, uke radhi, Mngu haunika ze radhi, enshi harimwa ze neema zaho. Apvo basi, karitsina ndrongo zi. Tsokandza ruhusa na masuala wao, basi, katri ruhusa urépondre, basi, radiya mardiya. Fayaqulu Allah. Mnyezi Mngu wakati ula nguparo e malaika wahahe. Spécial. Ya Allah. Mngu narinike mwiso mwema ya Rabbi, narambe amin. Eka ngamwishiyao nyontsi piya, eza ho mwiso mwema Mngu arinike, ngodjo utapa harimwa e G M bleu rouge. Wambe Mngu naridjaaliye riko harimwa owadjoka uhisa ndro duniani ya Rabbal Alamin. Wadjoka uhundra mwiso mwema duniani, wahundre mwiso mwema akhira. Ya Allah. Bo fundi, pvanu ngaso harimwa e groupe ye ndjema. She groupe ye mbi yo karidja ndjia. Uka ze dakika kazina utosha. Leo ngaritsungo vumbuwe groupe ye ndjema basi. Maudu ridje rivumbuwe groupe ye mbi ye namna wako uhisa. Ah oui. Ok, hadisi ya mtrume inu ngiyo nde. Hadisi nde yarengwa ni Muslim. Leo ngaritsungo vumbuwa owako uhisa ndro. Ndo wahisa wo ndro. Basi ngaritsungo timizi iyo. Maudu ridje rirenge owako uhisa nayi. Subhanallah. Upartage video ili mwanadamu yadjuwe zimlindao. Ili mndru yapveze yaishiye video yinu yatubi, yastaghfir, yadjo uhisa ndro. Ba duniani mafitsi. Mndru yadjo uhisa ndro. Pveshe mwananyaho e video, pveshe yo wandzani waho. Messenger wapvesheye. Upibiliye harimwa e Facebook, ze page, pveha, piya ini mahala. Imo WhatsApp. Hwenda uke sababu wake mndru yaishiye, yaredjeyi pvo Mngu dju Mngu yamnike mwiso mwema hasibabu ndawe bo mwanama. Basi Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ka, فينادي الله ملائكته. Au كما قال, Mnyezi Mngu wakati ula nguparo e malaika wahahe. Ye wambiye ndi, يا ملائكتي، أن صدق عبدي، صدق عبدي، صدق عبدي. E mndru mwangu hamba kweli. Hasa répondre ze ndrongo c'est bon. Wo roho yahe idja hunu hangu tsimnika ye ok. Allah. Wo hafu roho idja ho mbinguni djo harimwa e arshi tsimnike ok, tsimnika ze radhi c'est bon, tsu hadjadji wa masuala. أفرشوا له في قبره. Na, وسعوا له في قبره. Na mradjise le kaburi lahe. E malaika wahamba, سمعنا وأطعنا. Ritwehi bo Mnyezi Mngu. Riradjise le kaburi namnadje? Mnyezi Mngu yahamba, وسعوا له في قبره مد بصره. Ngamwandzo le kaburi lilo mliradjise. O uhu wahalo ndo mahala le dzitso lidjo urudiya. Allah. Sisi ngarono mna kaburi mtiti djao. Mnyezi Mngu hamba namliradjise grand. Le kaburi lilo likaye e limite ndo mahala ye matso yadjo hangaliya. Yaani kaitso hima djao mwanadamu. Hangalawo mwezi. Yapvo le kaburi nalitsoka ku hama nda pvanu hondro mwezi. Subhanallah. Pvo nadjuse matso nangala ze nyora zile. Basi apvo le kaburi nalitsoka ku ye distance ndo ulo pvahanu wakantsi hata mahala e nyora iliyo. Iyo ngetsungo kankura na raha raha ne Farantsa kamili. Iyo ngetsungo kankura ha ne Europa kamili. Yapvo le kaburi laho ngalitsungo kakura ha ne duniya rienshiyo piya. Wallahi al-azim. Ngetsungo kakura ha ne duniya rienshiyo. Raha ne monde entier. Raha ne Afrika ne Asie piya. Le kaburi laho ngaliradjisiwao hata. E pvanu pvo laradjisiwa bo fundi. Yapvo ngalitsungo ka kafu na, ba kafu. Ilo ngaliradjisiwao lifanyiwa nyumba. Iyo nyumba. Ilo kalitsuradjisiwa udo na kafu. Ilo ngaliradjisiwao le kaburi laho. Mtrume hamba روضة من رياض الجنة. Ikaye jardin ya mbepvoni. Nyumba ya mbepvoni, nyumba. Yapvo eka mndru liradjisiwa. Yaani, izo, yaani, yapvo ngeradjisiwa itrilwa mafulweri, itrilwa zitranda, itrilwa ze clim. Ho kaburini, ndo kaburini. Mndru mwema yahisa ndro. Mtrume hamba روضة من رياض الجنة. روضة من رياض الجنة. Iyo ngetsungo ka harimwa jardin ndjema za mbepvoni. Jardin ya mbepvoni, mzo ngufikiri jardin ya mbepvoni shwendi. Ngufikiri uka jardin ya mbepvoni shwendi. Ngotiniwa ze mafulweri. Utiniwa haina zitranda, haina clim, haina mahala ha utembe, embe mndru ikonkura ha ne duniya. Yapvo kutsobaki pvala, kutsobaki pvala, pvala wadziwa pvala. Mdapva. Ngufikiri ka ngotsobaki pvala mna place wala. Pvala usa ngotembeyo. We nga ngotembeyo. We ngawe harimwa neema, ngawe harimwa utukufu, ngawe harimwa sheo. Usa ngozungulo yiho ngotembeyo na hula, na nguo, na nguo tsena. Ah, روضة. Harufu fil janna. Ngo harimwa piscine, ngawe harimwa za mbepvo. Na piscine za uyela. Piscine tsena ho, naam, piscine. Hambilwa روضة, mtru hamba ka iyo jardin ya pepvoni. Na piscine za uyela, na piscine za utembeya. Na mahala ha uona raha, na mahala ha udjilo. Ngoradjisiziwa. Mnyezi Mungu ngwambo, وسعوا له قبره. Na mradjise le kaburi lilo. ونوروا له في قبره. Na mlitiye mwenje le kaburi lilo. Na mlitiye mwenje le kaburi lilo. نوروا له. Na mlitiye mwenje, na mlitiye mwenje. Fidjo, نوروا له في قبره. وافرشوا له, na mumhaliye haina neema yandzao. Subhanallah. Haina neema yandzao. Na mtsomhaliyayo. Ka ngwandzo maele, ngwandzo sosi. Ho kaburini, naam. Mnyezi Mungu ndo wambiye malaika, hadithi ya Mtrume yarengwa ni Muslim. وأفرشوا له من النعيم. Na mumhaliye haina qualité ya neema yandzao. Na mdomo uzisa isho yandzao. Na pvala wandru ngo hunu ngwatsungo lila mdzadze hafu, mbaba hafu, mwanama hafu, mwandzani hafu. Yenge harimwa neema, na sheo, na utukufu. Allah, hahisa ndro duniani. Halawa ndro duniani. Husnul khatima. Muzise, ngwandzo hindri, ngwandzo mapomu, ngwandzo yembe, ngwandzo shahula, ngwandzo brochette, ngwandzo hula, naam, nge harimwa ulemengu, alamul barzakh.